Azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul, azul, azul i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, j'ai un appel urgent, un appel urgent. I lǧemɛa n Sariǧ, un appel urgent, très, très urgent di lǧemɛa, pour lǧemɛa n Sariǧ. Ugad issen akk lǧemɛa n Sariǧ. Ẓram akk lǧemɛa n Sariǧ, c'est la petite Paris, ẓram akk lǧemɛa n Sariǧ. Aṭas n yergazen i d-tesker, aṭas n yergazen i yeɣran dinna, ama di CNT, ama di CEM Si Ɛebdellah. Aṭas, aṭas i ixedmen l'internat din, aṭas i d-itturebban dinna. La Kabylie kamel ɛeddan di lǧemɛa n Sariǧ. Tessnem akk Meqleɛ, Meqleɛ d lǧemɛa, lǧemɛa umbeɛd ad taliḍ ama d Mɣira, Aqerru, irkelli. Lǧemɛa n Sariǧ, deg yiwen umkan umi qqaren Uccanen. Atan tekker tmes tameqqraḥant, ara reqqent tzemrin. Donc, ken-ihdu Rebbi, ugad yellan sɛan les citernes n waman, ugad iweɛɛan, ma yella wamek, le plus vite possible ad ruḥen, ad ɛiwnen. Times-agi kkren akka, d abu amesbaṭli, mazal ur yerwi ara, ur yerwi ara times, ur yerwi ara times, atan mazal-it, mazal-it ara ixeddem lbaṭel deg-neɣ, mazal-it. Mazal-it ara ixeddem lbaṭel deg-neɣ. Donc, times attan tendeh deg Uccanen, di lǧemɛa n Sariǧ. Ay ugad yellan, ay ugad yellan akk, tweɛɛam, tqerbem akk ar lǧiha-nni, ama d Tala n Ẓawec, ama d Cɛayeb, ama ugad akk yesɛan les citernes n waman, ad ruḥen s lɛejlan ar dinna. Ilaq ad ɛawnen, ad sexsin times-agi. Donc, ay Iqbayliyen, anda ma tellam, ilaq ad truḥem ar lǧemɛa n Sariǧ, c'est urgent. Lǧemɛa n Sariǧ, attan nniɣ-awen-id, tekker tmes deg Uccanen. Ẓram lǧemɛa n Sariǧ, lǧiha-nni akk deg Uccanen, d akal n tfellaḥt, d tamurt uzemmur, aṭas uzemmur i sɛan dinna. Atan tekker di tzemrin, justement, adabu amesbaṭli ur yerwi ara, ayagi ixeddem ara yernu, ara yernu tura, ara yesserɣay, mazal ara yesserɣay, surtout ass-agi yeḥma lḥal, yeḥma lḥal mliḥ, mliḥ. D'ailleurs, tura i ɣriɣ un commentaire deg yiwet teqcict, Myassa, ad sellmeɣ fell-as, tenna-yak, ncallah kan ur ɣ-sserɣayen ara i lḥamu-agi. Finalement, atan ihi Myassa, dɣa kemmini lǧiha-nni, atan ihi deg Uccanen i tekker tmes. Ar d as-tiniḍ tettkacafeḍ. Ad nruḥ ad kem-nettẓuru kemmini waqila. Ad nruḥ ad kem-nettẓuru, a Myassa. Donc, times atan di lǧemɛa n Sariǧ, sekkren-tt warraw n leḥram, ibaṭaren ifuḥanen. Tessnem adabu amek iga, yugi ad yeḥbes, l'opération Zéro Kabyle tettkemmil. Ad d-nini daɣen takit, attention, attention i teḥdayin-nwen. Atad snat teḥdayin, yiwet 16 n sna, tayeḍ 24 n sna, disparues di Tifra, lǧiha n Tegzirt, disparues, ur t-ufin ara, snat teḥdayin d timelḥanin, 24 ans, akked 16 ans, 16 n sna, 24 n sna, snat teḥdayin, ur kidnappées neɣ ukren-tent, de toute façon ur d-banent ara, ur neẓri ara anda llant. Tura ad ttnadin fell-asent. Tura ilaq aṣḥab Tegzirt akk, ilaq ad d-kkren, ad ẓren acu akka iḍran, aṣḥab n Yiflisen beaucoup plus, puisque Tifra d Iflisen, ad ruḥen akk aṣḥab n Yiflisen, ad walin d acu akka yeḍran, ayɣer akka tiḥdayin-agi ur d-banent ara. Donc, ay Iqbayliyen, ad ken-ihdu Rebbi, ad ken-ihdu Rebbi, ad ken-ihdu Rebbi. Ɛasset tilawin-nwen, ɛasset arraw-nwen. Adabu amesbaṭli iruḥ même ar yiwen uxxam deg yiwen yettɛici di Marikan, issexleɛ akk, ruḥen s la BRI-agi, ruḥen cagoulés s axxam n yiwen yettɛici di Marikan, fettcen-as axxam-is. Donc, wigi usan-d, usan-d ay atmaten ar wayen n diri, ur d-usin ara ar wayen ilhan. Bɣan ad xedmen lgirra deg-neɣ, yis-neɣ, le plus vite possible. Kkret a ddin n Rebbi, ur teḍlimeḍ ara gma Ḥakim Wagennun. Kkret a ddin n Rebbi, akit ay Iqbayliyen, ṭixret i winnat, i uhuzzu n wammas, neɣ i tuddza iwerzan, mais c'est pas le moment. Wigi a wen-qqareɣ, bɣan ad ɣ-rren d rrexxas. Ḥeqren-aɣ, tamuḥeqranit-nni tafuḥant, ilaq ad ẓren belli d irgazen nekni, mačči d yir lɛibad, mačči d rrexxas nekni, nekni d tafamilt, nekni nezmer i ddreɛ. Tebɣam ddreɛ, nezmer i ddreɛ. Donc, ay Iqbayliyen, ad ken-ihdu Rebbi, lmut temmutem, temmutem. Ass-a neɣ azekka, soit tettwaḥebseḍ, soit k-awin weltma-k, soit k-kidnappin, soit k-sserɣen tibḥirt-ik, ad k-sserɣen azemmur-ik, ulac d acu d-yeqqimen. Eh, ddin n Rebbi, réveillez-vous a les Kabyles, réveillez-vous, a ddin n Rebbi-nwen. Réveillez-vous, c'est pas le moment de dormir. C'est pas le moment de... Sami Houd, viens en privé, oui, oui, bah. Ah ouais, mais nɛas ɛni nekkini. Acu-t Wiba-agi, ad walaɣ acu i k-d-yenna akka Wiba-agi. Ah, vive Leqbayel, ṣaḥa. Il faut réagir, ça suffit, ad ken-ihdu Rebbi ay Iqbayliyen bezzaf. D tamuḥeqranit tameqqraḥant, ara ɛennun tilawin s ixxamen, ara ttawin-tent, ara ɛennun, atan, am qqareɣ snat teḥdayin-agi, tagi d tis tlata tura i walaɣ di Facebook, snat akked yiwet nniḍen xedmen-tt-id iḍelli diɣ kif kif, disparu, ur banen ara anda. Tura ma nessusum, ma nessusem, ma nessusem, tura ma tebɣam ad, atan yuɣal-d Ɛuqba bnu Nafaɛ, yuɣal-d Ɛuqba bnu Nafaɛ ar tmurt taqbaylit. Tura mazal kan ad t-ttawin, ad t-znuzun tlawin-nneɣ, wa nettferriǧ deg-sent, wa nettwali, d nekkni ad t-id-yaɣen diɣ s lxems ssuma. Ay Iqbayliyen, ad ken-ihdu Rebbi. Wellah ara ɛyiɣ, wellah. Aḥeqq Rebbi ara ɛyiɣ i lehdur. Ɛyiɣ i lehdur. Sin warrac waqil deg ilulen diɣ kif kif. Ay, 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 ay. C'est incroyable. Adabu afuḥan iqsed-aɣ-id ay atmaten. Iqsed-aɣ-id, ilaq aɣ-yerr akk ar lḥebs, aɣ-issims akk, nekkni d iṭḥanen parce que d Iqbayliyen. Ccah deg-neɣ. Donc times tecɛel di Lǧemɛa n Sariǧ, deg uccanen, uccanen i s-qqaren i umkan-nni, Lǧemɛa n Sariǧ, win yesɛan la citerne n waman, asḥab ccɛayeb, anda ma tellam, Tala n Ẓawec, awit itrakturen-nwen, ruḥet ad tessexsim times. Ruḥet ay atmaten, ruḥet ad tɛawnem ṣḥab Lǧemɛa n Sariǧ. Ruḥet ay atmaten, ad ken-ihdu Rebbi. Donc dagi kan ara wen-d-iniɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ruḥet ad tɛawnem aytmaten-nwen. D ulaqrar ad yali wass. Ḥaca xelṣ ara xellṣen iṭḥanen-agi. Deux jeunes filles disparues à Tifra. Voilà, donc faites attention. Ḥadremt iman-nkent ula d kunemti. A Tiqbayliyin, ur ttabaɛemt ara iɛerbuben, ur ttabaɛemt ara ipuliḥen iǧadarmiyen. Ruḥet ad ɛeddin Rebbi-nkent. Ula d kunemti tefkamt afus. Voilà. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunu fell-awen. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-saliɣ abɛaḍ. Tanemmirt. Meɛna ur d-saliɣ ara axir, parce que aql-i ɛyiɣ. Tanemmirt-nwen.